Wanze iki? Reka Wanze reka iki? ngize. Umwana w'umugore yagize état civil agaca imbere y'amategeko, umwari impapuro ziwe ziri mu ikomine. Inde yakubeshe? Inde yakubeshe ko ubu twovuga abantu baba abantu bariko barateza imbere igihugu, usanga bamwe batigeze baca no abavyeyi babo babavyaye ko nyene? Jojo, ikiremwa muntu uracumva, ariko umuntu ni iki? None umuntu ni umuntu, sibyo? Uyu muntu si None umuntu. ndababaze, basinebwe état civil ntimuyemera? Kuri jewe Tuyanka. nanje Eh, wewe. nkuko negereje nta We ntawemera? Oya, Nawe ntawemera? Je état civil ndayemera kubera ari ibintu vy'amategeko. Ya nyine, basi wowe Oya, uwo witisha. wemera ngo uyikore. Ntiwayemera. Je ndayikora. Oya. Gusa état civil atangurana ntibicikira. Urazi ubwanje. État civil Ah, yemera. banze kabisa. Ni nkuko nanjyewe novyuka Jewe uno tugira munsi indoa. nkamufata Silva, tukagenda gusinya nambaye agakanzu tugasinya. N'aba bambaye kumwe nta kibazo. Kugira nogenda. Urumva rero abo bahungu ahubwo baze barabatikura, basubire babatikure bya nyabyo, bakore mu matwi. Ati kubera iki? Abakobwa bo ntabwo tuzi agaciro kacu. Wowe umuhungu azoguhenda, ugenda irya mbere muryamane, irya kabiri muryamane, irya gatatu muryamane. We yankwano naho bazoyimuca iwanyu akayizana, aziba nyine ayizanye tu nyene kubera kubaha abavyeyi bawe. Ikindi nacyo, ukaza wumva nka mama wanje arinamuhuye ngo urumva ngo umukobwa wanje ngo nkeneye ngo imiliyoni zine, nyina ngo nkeneye imiliyoni Zivuge, kubera zingahe? iki mubacira? Izo ni za zindi bari basabye uru ni wanyu. Urumva se? Zingahe? Uyasi ntabwo bose bakwizingana. Naco basigereranya izo. Basi miliyoni zibiri, Ariko zitatu, Jojo, zine. Jojo, jewe nari ninumiye, reka ngire ico mvuze. Ni ukuri. Burya Jojo, ndakubaza ikintu kimwe. Wavuze ijambo ngo baza babatikura. Ese wowe gukubita umuntu, gukubita umugore, ubifata nk'iki? Gukubita umugore se ko iki ababyeyi babo bagurisha wowe Oya, si kugurisha. Gukubita umugore kwanza n'ubujuju. Umviza kubwire se, gukubita umugore nibyo ntabwo ari byiza, sibyo? Gusa ushaka Ariko uzi urabanza. Umugore nawe akubita umugabo. Habawe kubisimbwa, ibyo byo birazwi. Umugore akubita umugabo yakubisimbwa, sibyo? Abo turagahurije. Nawe turagahurije. Kabisa. Gusa gukubita umugore sibyo. Nushaka kugira agaciro, nibyo, hariho abagabo bananiranye. Hariho n'abagore bananiranye. Hariho n'abagore bananiranye. Kubera Ariko yuko- basi Jojo, ugerageze ku buryo Jojo, wowe ntuzombarira yuko umugore wawe, umugore wanje namushize muhira, sibyo? Nagiye ku kazi, ariko nta kazi yagiyeko, agaca ntahira ko saa 4 z'ijoro, wowe ko yari Solution si ukumukubita. Oya, No, si mwicara kumukubita. mukaganira. Urashobora kumubaza impamvu Ntiwazanye yatashe ayo impene mu masaha. Okay, hariho umuntu urabona Usanze ubuzima atashe ayo tubayemo. saa 4, ugasanga ikibazo Ubuzima ni wewe. tubayemo, sister, ubuzima tubayemo twese turakuze, sibyo? Nta mwana arimo. Umuntu arashobora kukubwira ikintu ukabona neza yuko ari kukubwira ikinyoma, ariko ukavyora. Ni bimwe tukiri batoya, umuvyeyi akubaza ati uvuye, urumva ngo nari ngaha inyuma, ukabona vy'ukuri kumubesha, ariko akinumira. Atirengagiza. Muga iyo birinze birengerana, ugaca usanga atoye inkoni akuvuta. Tonton, ndishyura uzogira mariage n'umuntu muri 2004, reka reka utugora. Abapampe ntabo. Ingorane ni imwe, uzogira mariage n'umuntu muri 2000, iba burihangana. Uzokubita umugore ngo atsinga gukora radi inkwano iwawe naho. Oya. Mama wiwe agusabye miliyoni 2, Mu bisanzwe nimba ufise umutima nta mugore ukunda. nuko miliyoni 2. Biravana n'umugore, Ko biravana n'umugore. Ko mu Kandi makungu rero azinga. Jojo yari yavuze Oya, ati ikibazo Jojo yavuze ati ngo umukobwa ngo Urabona? umuhungu ngo muzoryamana Ah, rimwe wowe kabiri. ugereranyije. Reka mvuge nta Ngo ati ngo umuntu uzoryamana rimwe, kabiri, gatatu, ibyo si ibyo. Hari umuntu n'umuntu agira mariage n'umuntu amaze, umukobwa amaze kubyara kabiri, akamubwira akamukwa 1 million. Je nafise umutontine bamutwaye uko nyene, 1 million, amaze kubyara abana babiri. Miliyoni. Kubyara no gusamba n'abagabo Ni gutya. biratandukanye. Oyaha, oya. None Sha, 1 million si mu mwana ni ibyo. nyinshi? Apana, si nyinshi erega, 1 million None erega. akaroro kari ka Inkwano. waza ko none ukurenza miliyoni. Nuko ari ufise. Urazi, ah, kuvuga ngo nuko ari ufise Nuko ufise. Nashobora kureba. Ni ubushobozi Nico bw'iwawe. gituma mureka nicyo gituma ubu aba diaspora aribo bariko bararongora kubera ikintu bo bafise amafaranga. Mwe nimurenza Aba diaspora. Bubawe kuko nibo bashoboye ngo 1 million, 1 million ukacuyihatarisha mbega no. 1 million, uramenye neza yuko ikora urubanza. Apana ngo ikora urubanza urwaye. Ahubwo salle yonyine ikotwa umuriyoni. Salle yo mw'isite niyo 1 million. Narasatse. Umva rero, udotanga inkwano uca utwara. Ubwo ndakubwira ikintu kimwe, Avuze sivyo? uyu ngewe. Tuze dukora Oya, aragera nk'aba cyane. Tuvuge iki none? Tuze dukora nk'abantu bakora business, sivyo? Umukobwa umukoye miliyoni 3, sivyo? Yego, araje kuba mama w'abana, ni vyiza. Ese yinjije angahe? Azokwinjiriza umuryango, déjà azokwagura Ndakubaze. famille. Umuryango Déjà, kurondera ahandi nta n'amahera natanze. Premièrement, ushaka ikintu bita progéniture. Progéniture ni iki? Onye Ushaka nka jewe. abana ejo bazobyara, ugira Uwo ntushobora bakazana kubyara ugira. utagiye ku mugabo. Bien sûr que birabaho. None baba Biraba bakeneye gusa ushatse kunshira mu nzu, utegereza gutanga inkwano, frère. Ivyo ni premièrement, ni premièrement. Erega inkwano, je ikibazo cya Umwanya umwe hari Inkwano ikintu erega ari ikintu muba mutazi, inkwano. Twebwe Premièrement, muri Islam, sivyo, urashobora kuzana umusafu, ni nk'uko ushobora kuzana bible, umukobwa nkamutwara, sivyo? Ntayo amahera ntayo nagize, ntayo natanze. Ariko urumva mwumvikanye aririzia kwa msafu. Ico ndacumva, ni nk'uko nawe Ariko ushobora ni nkuko nanje twovugana je umusafu nawe ushaka uzane 5 million ukayazana. Miliyoni 5. None. Ngura taxi ikaja mw'ibarabara ikayinjiza. Nyine nicyo Oya, Ari mu kibazo. muco. Oya. None ibyo mumaze kwishira Niyo mpamvu wacikije. Miliyoni 5 hejuru ya santimetero 30. Niyo mpamvu wacikije wa mukobwa wa naka hariya. Wacikije gusa no Bamucishije mu idirisha. Tubivuge none. Ahubwo mwe n'amakuru- Jewe, umviriza uretse no ndakubwira. Ahubwo n'amakuru mufise, jo yaracikije, niyo Umviriza mpamvu. je nkubarire Hagiye ikintu kimwe, ataha sivyo? asanzwe. Reka ndakubwire ikintu kimwe. No urazi ikintu nabonye Je coroshe. mu buzima bw'iwanje ntabwo nigera mpisha ikintu na kimwe. Niyo mpamvu wacikije. Jewe nubwo wogira none hari umuntu atabizi ko nigeze umugore, nta n'umwe. None gashaye byagusa umenyereye nuko nyene. Nico gituma avuga atorenza million kubera Ego yaje sha, kwagu azi Ego ibyo biryo byaryoshye. Reka biraryoha. Birabuye ko butamu. Diaspora. Urazi ikintu ngomba ndakubwire, je ndaku Umuntu ntamenyekana. Je ndi umusulmani. Maze Banze kugenda diaspora je ndi wese. umusulmani. Ikintu nemera, ibintu je nakunda mu bakristo, bijya bintu byo kuvuga inkwano, umuntu ko ugaca usanga bamukoye amahera menshi, 1 million, dépense iguye kuri 7 million, umuntu atafuta nini. Mais jewe nk'umuzima nuko papa maye 1 million ye, ndoa ya 19 20 heures kwanza canke igicayi c'amata n'ibitumbura bakarya amandazi, ukagenda kubaka n'umugabo wa miliyoni wanje. Kudada. Ntabirebye kuko ntushobora kuba 1 million tuja kudepansa 8 million ayuma, eh? Kandi rero iyo nkwano Aha. Oya. Aha, je mvuga muri façon zose. Oya. Irangira Inkwano. nihore. Utanze 5 million, Jojo. ndashobora kuvuga kanongereza, Jojo, ariko kuri umuriyoni. wowe uba wifuza yuko umugabo yogukwa ngaha. Nawe mukwa Jewe- sense, ariko bakora ibintu vya VIP Jewe nayo. namukweje ikintu nkunda. Uyu akunda isifa gusa. Nkunda nikundanire n'umugabo wanje gusa, dukundane, urumva, tujye mu ikomine tugire état civil. Ico nico cabisha abantu bose. Uri kumva? Signature. Hanyuma Ni duhejeje, mundeke se nivuge, bose mukavuga iby'iwanyu. Hanyuma duhejeje, ndafise mama, ndafise papa, ndafise famille, ndafise mukuru wanje yamesuriye ikareso nkiri umwana, akeneye ka gashimwe Bayita kuko imwe. nakuze mvuze ikariso, icyo ni Ikirundi. Urakunda Akeneye signature, urakunda état agashimwe. civil. Urumva? Cyane. Rega état civil no si agateka k'umugore. Ikintu ca mbere nanka nico sinshobora. Nyine uracyari, ariko tujya mu mico y'ikirundi, man, na leta irabigutegeka. Ikintu kiryoshe. Wapi? Abamizima Wapi? tuje mu musigiti, abakristu muje mu ishengero, Imana yonyine imaze gukorera kwiye. Ariko reka nkubwire. Rega basinye, nibo biriko barasinyura. Nuko abamizima uko babigenza kose, sibyo? Oya, nabo barasinye. Abamizima uko babigenza kose, n'ubundi bumizima imbere y'amategeko yemerera umugore uyu. Ninde yakubesha? Ninde yakubesha? Yo, none leta irasinyisha abagore bane? Twebwe rega. Leta irasinyisha abagore bane. Oya, twebwe. Imbere y'amategeko uzokwama uri umugore umwe. Reka ndakubwire, naba n'igitabo cyo gusinya kiriho. Amategeko. Umusigiti kwa Bidani kiriho, murasinya. Amategeko ni umugore Kandi umwe. kiremewe na leta. None ndakubaza ikintu, Jojo. Amadini yaratandukanye. Jojo, Jojo. ndashatse gupinga ivyo leta yacu y'Uburundi yashizeho, sivyo? Mana we. Ariko muri Bible, nk'abantu bavugisha muri Bible, nk'abantu twasomye Bavugishwa Bibiliya, n'Imana. sivyo, ni hehe hantu muri Bible wowe wigeze ubona ngo mwandikwa mu ikomine Adamu na Eva bavyaranye babayeho gute? Nese Adamu na Eva ninde ari kubasinyisha? Nese Imana yabahezagiye, Ninde bro. ari kubasinyisha? Imana yabahezagiye. Bahezagiwe niki? Reka nkubwire. Ah, ah. Ijambo ry'Imana rivuga uku: nta burongozi namwe buriho butashyizweho n'Imana, sibyo? Kandi buri muntu wese afite ikintu akunda, wumva sibyo? yuko ikintu cyose, sibyo, oya, icyo ukunda kimuvuga. Je ndakunda état civil, ndayubaha, mugabo uzi ko uzondongora ngirisha état civil, abana banje bagire Tugende. vare nkuko amategeko y'Uburundi abidusaba. Tugende rero. Mbe umugore w'agateka. Tugende Okay. rero. Ndabikunda. Ah, Nutanga inkwano, mugende mugire état civil. Kuja twende. Ega état civil, inkwano rega nikenewe. Inkwano gaje ntabwo ushaka kwita nk'inkwano nkuko mwe muri ko murabivuga. Jean, we nta nkwano ukeneye mu bisanzwe. Kuko inkwano n'urukundo Oya, jewe ntacyo biratandukanye. ngo tugende. Mama uzoha miliyoni 100 ntazoza Ayo namaze kumutora tontine. ntazoza kunyubakira. Naze tugende rero, Jojo, ndamwandikishe. sawa, mugende Hari iyindi. ona. Jojo, icyo ashaka. État civil ni nko gucikira. État civil ni nko gucikira None gusaza. inkwano? Baragufata mukambara neza kagahuzu ka dimanche, mukagenda Jewe mu mwanya mugasinya. nariko ndaraba akavideo Ivyo ni nko gucikira. Ni nko kugenda ndafite uciye mu umugenzi idirisha. aheruka kugira état civil, sinomuvuga izina. Ni nko Awe gucikira, Donald bien Nyundo. sûr. Yagize état civil, mama we si harari, nta muntu n'umwe muri famille yarahari. Kubahe. Kubera yateye inda umukobwa, famille y'umukobwa iramubana. Mesha tumenya igituma Si nk'ivyo babikoze. bintu nyene. Bashaka iki? Imari z'iwabo muhungu. Ariko mama mungu afise ubwenge, yaragiye gusinya état civil, aramubwira utajijua ikintu yakoze umuhungu. Genda, yaragize état civil, kandi umuhungu yamavuga kurya twasinye ko tuzosinyura. Eske umva hari urukundo rurimo? Kubera iki baramufashije? Umva basha. Mwe muko mugwanya état civil. Muraforsa, Biraryosha état umuhungu civil, apana c'est non. ngo atari état civil. Eh, yeah. Umuhungu uratwa bigasha umuhungu akubwiye shenda kene ko dusinya. Ndimo ndavuga Jewe nanje gutya, umva. Nabonye tubyaranye nk'abana umunani. Mbega urazi ko hari igihe kizogera Mwijuru umwana hagati avuka y'abandi. muri ubwo buryo, eh? Mm. Hakabaho noneho n'ubu birahari. Ivyo ndavyanze. No, banze iki? Reka ngize. Ico gihugu nta- Umwana w'umugore yagize état civil agaca imbere y'amategeko, umwari impapuro ziwe ziri mu ikomine. Inde yakubeshe? Inde yakubeshe kubu? Ariko Twovuga abantu baba abantu bariko barateza imbere igihugu, usanga bamwe batigeze baca no abavyeyi babo No. babavyaye ko nyene. Jojo, ikiremwa muntu uracumva, ariko umuntu ni iki? None umuntu ni umuntu, sibyo? None. Uyu muntu si None umuntu. ndababaze, basimwebwe état civil ntimuyemera? Kuri jewe Tuyanka. nanje Eh, wewe. kuko negereje nta We ntawemera, nawe ntawemera. Je état civil ndayemera kubera ari ibintu vy'amategeko. Ya nyine. Igihugu. Basi wowe Oya, wo guhitisha. wemera ngo uyikore Ntiwayemera. Je ndayikora. Oya. Gusa état civil atagwana ni gucikira. Urazi ubwanjye. Ni nkuko nanjyewe novyuka Jewe uno kugira munsi indoha. nkamufata Silva, tukagenda gusinya nambaye agakanzu tugasinya. N'aba bambaye kumwe nta kibazo. Kugira nogenda ni nko gucikira, tantine. Ariko Ana ufise inkwano, uba baratanze inkwano iwanyu, urubahisha umuryango w'iwawe. Kandi arya amahera sa iwawe agiye Erega gukora. inkwano. Urazi ko benshi biriko baragira état Umva civil basha. iwabo batigeze batanga na même info. Inkwano ntawayanse, nibyo twamye, nicyo kiganiro twamye turakora hajya na Dani. Ntabwo twokwirengagiza ko hari abantu benshi basigaye batanga izo nkwano muri ko muravuga, bakagira ama mariage VIP, bariko barashaka gusotera imitungo yaba canke bariya. Nyuma y'iminsi imwe y'iminsi mike ugasanga n'ubundi barasepa mwese utwundi utwiwe, kandi izo nkwano zaratanzwe. Gusepa Muri make rero Ivyo ni kwahukana ibisanzwe, twavutse kwahukana. Twavutse ba nyokuru bacu bahukana. Ariko ntabwo babikora muri ubwo buryo. Uko babikora Uburyo kose, ariko vyitwa gusa kwahukana, ni batari izina rimwe kwahukana. N'ubu tuzogumiraho Kwa kwahukana. nyokuru wawe. Bizokwamaho. Kwa nyokuru wawe. Bizokwama toka muri famille yacu nta muntu arahukana. Jojo, reka je mvuge iki kintu. Ikintu maze umwanya ndiko ndacyumvira ko nari nanumva hari ijambo benshi bavuga, na cyane cyane Bibiliya, sibyo? Ngo umugabo atari uwawe ngo ntimubana. Ese bajya babyaranye abana batanu bakavana, ujya si uwawe? Sinigubaka urukundo rwonyene, ibyo bintu bihamya 100% rwonyene rwo rwubaka mbere y'inkwano, mbere y'ibintu byose rwubaka urukundo, sibyo? Gusa utaha umenye yuko état civil ni gucikira. État civil ni ugucikira, we niko ubyiyumvira, ariko imbere Oya, y'amategeko siniko ni ntubucikiye. Apana. Ariko imbere y'amategeko ntubucikiye. Ni gucikira. Hera Bien sûr. hako twaziye impapuro za mariage mwagire mu ishengero imbere y'ubutungane, dufate hageze basi ko muja mu butungane, zirya mpapuro wozibura ukatwara urupapuro rwa état civil imbere Ujana he? y'ubutungane, bishitse nyine kuja imbere y'ubutungane. Umva bashe gukora. Wabaye gituma birukira ama état civil kidogo, ah, tuachane. Tuachane, Iboka ku ruhande. Ana rero kenshi aba anye si urukundo ruba rubatwaye, baba bashaka Ibintu. ibintu, genre kenshi iyo tukiyacana Urabahuka. Ukajya akamodoka nzogatwara. Ntimubyitiranye, ntabwo bagira état civil bose. Aya, tantine. Ah, namaze Perezida yaravuze ati banzirindire, banzirindire sire Jojo, perezida. igituma wirukira Banzirindire, nta Nivyo- état civil nivyo nagize nyene. hano nimirije kugira. Nivyo Ariko nyene. umunsi nzoronka uwo duhuza nzogira état civil. Urahaze. Banzirindire, ndakubaza. Natahuye. Nyakwigendera perezida yaravuze ati rero ndabitegetse mu gihugu cose, muruzi ko udafise ububasha, ubushobozi bwo gukora état civil, umuntu wese ni itegeko andikisha umugore wawe. Yabikoze azi ko bazoca baja kugaburira Bivuze ko hariho abanywanyi batubaka benshi. None oya, Nanje benshi Umugore umugore atanditse yitwa imaya mu rugo. Jojo, reka Muraho. ikiganiro, ndabona Naho uba wanditswe iwanyu ata nkwano bakiriye. Uri nk'inkoko yitwaye ku isaki. None abamizima. Abamizima. Birarekuriwe, abamizima. Birarekuriwe. Wemewe Twinjiye mu n'Imana. idini. Indobo barayigira, birarekuriwe. Twinjiye Ariko mu nawe idini. Jojo. Twinjiye mu idini, ibyo n'ibindi. Nawe birekuriwe, ariko Wise abahungu singakubaza. n'abakobwa n'abahungu. Jewe. Nawe birekuriwe, Eh. ariko kuja kuba umugore wa kabiri cyangwa wa gatatu. Mbese dusezere abafana bacu, comments zanyu zirakenewe, sibyo? Inkwano ni nziza, turayubaha tukanayemera, ariko Ariko apana amamiliyoni. mwana naho wokobwa imiliyoni Nazo 100. wasamiye, Ehe, n'abantu zitange. Mumbabarire, ndiko ndasezerana namwe muraza kuvuga mu kibanza cyanyu. Naho bogukwa imiliyoni 100, uwo mugabo agifite mind nk'iz'aba bakobwa bavuga ngo état civil ntakimaze, mukobwa uri kurahendwa. Niba uri umwana ukeneye kuja kubaka, ukagira agateka ko kwitwa umukenyezi mu rugo rwawe, état civil bwa mbere. Inkwano ibonetse ni fresh, ariko itabonetse, hakwiye guhendesha iyo nkwano ntakwandikisha. Emera état civil, witwa umugore ukunda amategeko, ntuvugiremo, ndimo ndasezera. Muri leta kizosaba kwandikisha umugore Urumva? wanjye. Urumva, je nibyanje, commentaires zanyu zirakenewe, sibyo? Nimba uri umukobwa ukeneye kuja kubaka, état civil za mbere. Ntazogire ngo akubesha ngo afise ibafise. Ntibatangiye inkwano, état civil gusa. Urumva avuga ati niba ushobora kugorana inkwano, état civil gusa. Hako ndusha umugabo wanjye ngo tanga inkwano, ugira ibiki n'ibiki, urazi ko ufise umuvyeyi, igitenge ce kirakenewe, famille yanje urabizi. Naciki, oya. Ngirira État état civil gusa. civil, umwana wanje agira agateka nawe agira Abamurondera agateka mu bose rugo mwumvise. rwanje. Nta nkwano mukeneye. Mukeneye. État civil gusa. État civil, genre ikanzu nziza, igitenge Oya, cya genda, mama genda, wiwe, genda, genre navuze. ni bien moya Urumva? moya. Rata chéri, wowe uriko urandayaba, bikunze ukaba uyafise ni fresh. Oya. Bikunze ukatawufise. Ariko mwashinutse. Ngiresha état civil, jewe mba umugore uzwi n'amategeko, umwana wanje agira agateka. Azoraja Apana kuja mu kwitwa mategeko. perenkoni, oya. Abana bitwa ba perenkoni Ni nabo biki? abapapa baba baranse. Ntaho bitaniye n'umugore. Ntaho bihuriwe na état civil, ndabeshya? Ntabwo bihuriye. Ntabwo bihuriye. Bisa. Wowe uri umugore wa kabiri. Jewe ubwanje. Umugabo wanje aragukoye miliyoni, arakuzana kugira umugore wanje Oya, je umugore wa kabiri. sishaka umugore wa Wibaza kabiri. yuko jewe ogenda undusha ijambo, ndi umugore wa mbere? Sishaka kuba umugore wa kabiri, ico kintu n'Imana Biratandukanye, inkono y'umwe n'iteko nk'iy'uwundi. Hama rero bantu banje, ndashaka ndabasezere, umwanya uriko uraturega, muyangane, twahaririye cyane. Burya abantu ntabwo bumva ibintu kumwe, ariko niyo mpamvu tuba dukeneye commentaires zanyu. Niba ibintu nk'ibi tuza tukabivugira imbere ya kamera, mubona turiko turaharira, ntabwo bivuze ko tuba twankana, oya, ahubwo ntabwo tuba dutahura ibintu kumwe. Biba bisaba rero ko muza muri commentaire, mugashyiraho commentaires zanyu kugira ngo namwe tubone ibyiyumviro byanyu n'ibihe. Ku gatwe kanje rero ko ndavuga, jewe impano ni sawa, ndayikunda, ariko muntu w'Imana, je ndakeneye ko état civil ibi ya mbere kuri jewe. Ashaka areke kuzana inkwano. Mumbabarire, mama wanje yarubatse urugo rwiwe na papa barubatse, inkwano zabo ntazo nabonye. Tante kurondera tantine nta mwana ashaka. État Muriko civil. muramvugira, urumva, nta nkwano zabo nabonye. Urazi ko mfise mama, nawe ndabizi ko ndamufise, umuryango urazi ko ndamufise, agashimwe kabo kaba gakenewe mu gihe bishobotse. Je nta mugabo wanje nja kuvunisha ngo urumva gutabonye inkwano ntundongora. Je mitano njane mw'ikomine, niba afashe décision yo kubaka, nkavuga ati jewe ubu singo ndabusezeye, ngiye kuba mama, ngiye kwitwa umugore wa naka. Ndababaye kuba nafise musaza wanje. Urumva, ngiye kuba Ahubwo muhe nimero. Ngiye kuba umugore wa naka, nkeneye ko mba umugore uzwi n'amategeko, ashigikiwe, umwe avuga ati amategeko y'Uburundi Nayo yose. Imana itomumenya amategeko akamenya. Amategeko Nta yose kibazo. y'Uburundi arahamya. Nta kibazo. Muransakuriza. Arahamya yuko uyu ni umugore wa naka 100%. Ni icyumviro canje, buri muntu wese afite uburyo abyumva. Ntibisigura ko famille yanje ntabanyikunze, ntabwo bisigura ko umugabo wanje ntabamukunze, ariko turi mu gihugu gifise amategeko. Ega nta muntu akunze Murakoze. amategeko y'igihugu. Hama rero ndabakunda cyane, nitwa Jojo Tumukunde. Murazi ko duhura muri The Craziness everyday. Ah, mwah. Love you. Nanje mbere yuko ndabasezera, abakunzi banje, ndashaka ndabasabe vraiment commentaires zanyu, kandi dukeneye iki kintu abantu bashobora kuba muri twese nurumva nta mwana baratuzani bashobora kuba babizi. Ndasabye mudusigurire iki kintu, ariko je ikintu mvuze n'ubu ndabibabwiye amapara, je ndi umusulman, bw'ivyo vya état civil abavyimvamwo barabikora, ariko ubwanje jewe ikintu ca mbere, papa unkeneye inkwano bwameze imani tugorana, yoba indoa ya saa 2 z'ijoro, naho ba saa 6 z'ijoro, tuvyumvisemo tuko batu babiri batatu parrain marraine, birakwiye. Ariko ikintu ca mbere kiri imbere ni inkwano. Nimba état civil izoza mu nyuma, c'est bon, ariko ubwanje jewe ata nkwano, never. Kandi ndabakunda, ndazi ko abakunzi banje ari abantu baheruka kubona filime nasohoye, Power of Love, turi kumwe na Sami. Kandi mugume mukomeza mukora ka kantu muca muvyumva. Gusa ndabashimiye ko igeze kure, n'ubu turacaye ko turayibandanya. Basha jivuge n'amajambo buzigaye mvuga ubu, kuvuga byarananiye. Ba, Barakwihisha wa mugabo natanguje kuvangiye karabaye. Kuri jewe, inkwano first, parce que inkwano uba uhesha agaciro ababyeyi bakubyaye. État civil nayo nirakenewe, bien sûr, gusa inkwano first, kubera inkwano naho benshi batavyiyumvira neza. Burya benshi bakunda kwiyumvira inkwano mu isanzwe sije ndayatwara kugira ndayarye. Oya, inkwano iradufasha sana, genre mu bintu by'urugo ngiyemo, ibintu nk'ibyo. État civil ni hanyuma. Ego, état civil ni hanyuma, nta kibazo kuri mwaka. Karabaye. État civil ni hanyuma, nta kibazo. Je ntabwo uzomfata ngo biki n'ibiki, ngo uranjanye wanjanye nk'indagara ngo tugende ku état civil. Oya, inkwano first, naho bari makeyi muhira basi bayabone, fuma ndakwihanganira. État civil iri bambe, inkwano iri muhira ndakwihanganire, tugire iyo état civil, abo mariage hanyuma, mais inkwano muhira yacu Guys, mutama yayibonye, hama ni kwa kundi nyene hahandi hamwe guys, n'ababandi. Nende babaze ntubona turiko turaharira, ntabwo twankana, sivyo? Oya. Ntabwo twankana. Basha, nitwa Paris. Nuku Uyu nye ni Jojo hamwe na Nono. Ntabwo twumva ibintu kumwe, murakoze cyane. Bon, turatandukanye. Bon, none umukobwa muri commentaire base, umuhungu, ko tuzi hariho abahungu badashoboye gukwa, ntibemereye kuba Baca bakwega, nta birebire. Oya, nta Bemereye kibazo, kuba. cyacisha mu idirisha. Murakoze. None None nka Silva yagize gutya. Nk'umuntu aza kugurisha état civil. Nawe byaramunaniye. Gusa byamunaniye Byaramunaniye. Ariko kwanza je ndamwemera ibyo yakoze. Erega bano barazirima nawe ni Ushobora umuzima. gukwega udafite amafaranga. Merci beaucoup. Mutureke kandi murebe kutugora. Aha amagenda yose, by the way, ndanafise n'imbeho, ndagwaye, musengere, ndagwaye, ni ukuri kuma ndagwaye, kandi nta blague irimo, urabona ko nambaye n'ikoti nyene aho. Byarashuye. Ndagwaye fo. Shaka gutaha. So bakunzi ba Tarasisi bo kumwe. Bakunzi ba Tarasisi wo ku minisita, twarashaka kubasezera. Ikintu cya Biza umwete. Ikintu cajemo ngo Hope Music cya Fromasi shaka, urazi igituma? Turi mu biki? Dani wambwiye ibyo nyuma. Ah, Jackie, Ah, twagiye kubabwira ngaha hejuru aha twicaye ni muri biho kwa Tasi, aho muri studio kwa Tarasisi wo ku minisita twicayemo, hameze neza hariko. Ariko ya bintu nabonye ku ruhome numva biranshituye sana, numva ntogenda ntabibasomeye. Namwe cameraman warabishije nimba bikunda. Handitse ngo gufasha imfubyi, abapfakazi n'abantaho nikora ni kimwe mu bimenyetso by'urukundo. Kugira ngo rero mumufashe nawe gufasha abandi, bibasaba gusa kugira subscribe, ukagira share ku bintu biba byaciye kuri channel yiwe, ukagira na commentaire nk'ibyo byose. Ama turabakunda, tubereho gufasha, twese tuzaba. Naho twavuze ibintu by'inkwano, jean dushaka gufasha kwanza. Gufasha. Fasha, warafasha. Amalike. Fasha, uracyafasha. Yes, nta mafaranga turimo turabasaba, ni akantu koroshye gusa. Thank you.